N'otu ikwu nima mi je amali fõõ t'a ba loog ka tã bɩ wom pʋʋ bɩ b yis ne je. Bɩ wom pʋa bɩ ne mamba bɩ ŋmba tũ y nongli kɩbɩmã. Nima bi kwan li nya bi ta tete tete. Ashi kwi kuni laita jimu nyon felizu elipa. Kwi kunyi kya ko halada. Nima munyi nyebe kadam lu kunyema lu ndikpeluma. Adama kweli zin lu if hababa ngwe chan ha ha. Bama yi go go he pwe pu ni ma ndo ba ki ma yi le kingiyo le li huo ye. Unima dadam le zagbu kwan pu tenkan angu gbazie ukwa ukpo satana ba gilu if. If azu kwanu muna ngu ni maso anlu ziyana kemo titi kun le hana uchombol ho ni mo ata ikoyu ni muyutota ukotun ha bandi bibani ye. Unimandu Adam lu Eve de he piando ba. Ife na ebele ngele le hu kadam lu Eve lu bube. Mana onima jo hu le banyina ma ha ndije. Ashili bondo lu ndiju tembe kwala ha ukutu ha. Onima tun le gbe heje me ta shi ndiju tembe ngwe otia ha ha. Hef mingi ashima ike he obongwe otia ha ha nyo eje pa. Onima ma tun Abraham gi mo mini zan. Abraham afọ de tem ho nim onima ke o keblu ba ka ho kwon ume ka bon pu he je kwon ba. Aku keblu ba ka ho gba agbam na yi ahaliko. Likpun host. Abraham ma bon ho nim hemna na no nima ma ko holu ndunu ume ko holu dimma. Halitikan nima maka Abrahamu gilala heyo ndalunya fale tema hando atinema adelu kun wa male shanke Abraham angele gbo ho won mini no nima ke oke luba ka ha gbogbo agbam mana afale tem ho nim kefe hashin amakam lu gbo nwa ma shanka ha. Abraham makun ahwe alugbo nwa upo ni ma dele she wo miye mingele wo shelmi wo kemifa. Abraham na kuku mamtia fon hebinini akun ha shan shi nwama. Nyohu ni makutia ngubo gutianishi unwa Abraham kichumba nyinu nim kan ho nige ame tunji mu magbalu shanla ngu umelike kabandige heje pu. Kikwen gbakano ni matumba tigi osomema luba somo ni angu yile ban ye luba huo halishi babu Adam. He ofuma be le hebe ban li hwia weo chan ha be. Be ti gio somunim be ko ni men lo ni likpan. Be dele unimu ba kondi likpan. Angu be kpan be ni ume tia be nonsu yo eje kpam helizinima. Haze gbamanja gbe ti gio somunim be kon gbe la bi ndilikpanu be shi la bi be kemfe. Ti gio somunim ama kon la unima dele undilikpan wo yu nwa gia ikpan yu nwonim liti un tian ho nim la chama non dilikpan ume shisu. Ti gio somunim ama kon lu nwa sulu nyinja nwa wa nyinji kenge ye uba shalizam kwanu nwo mini uyi gio nima anyi njo eje anyu nima som gbeho nwa sul lu be kwa non dige he okun nim tun ige. Bati gio somunim ama fele undilikpan ba kwana ho Bethlehem. Be kon gbala ngwe alu ma ho Jerusalem north. Landi walu ma zigbe ho Jimmakan. Bati gio somamini be ma dele undilikpan ba kun likpan ma shan nim upo. Unimu wumaleli huwa te kiye. Be ko hele wandige be dele utumba ja heti osuni ike pu heje ike nyo eje pa. Azasisi su gbele huo agbono ndi angu be koru Jesu ama be nyobo ndi be nda abia ma ashi. Be bi be ndele uyu ndi likpana be. Kushuna hunu kon gbalu Jesu la abia shi abia ma kon nyoma ihe nige na be ma fe heje oni. Kushuna hwan yangu shi heli bu Jesu akpaye be she he tumbi uma bi Jesu ama shi heli kwane ma li huwa kon la ha. Odim ju Theophilus ni fe da gbale bi uma bi ma shi heli wuli tia he shawongele bi ma shi gangan. Konyo Augustus ama yusu kani ho Rome, Herod ama yusu ho Juda, nima masumu dingala ngubo kolu Gabriel, kwalu nwa asula ngwa nyingi kenge ye ngubo koli Mary ho Nazareth. Umberi sheria wazi ufele ho nim woba shalizam kwanu nwanyi kie beko hele Jesu. Kiba kwana mi wanyu nyikeye. Ukati onyo nim uba kwalewo hashin beba ko hele nwo nim awajam kwa usuma kunywe. Merema je hepi kwanoma Elizabeth anwa ma yu kwom upo ni mama shie ashilizam. Elizabeth Omeri onwe Omeri kukuno ya wa ko banyinge pu kukun ku ya nwa ngu bekwan nyo wa kon le mi kon kon onwa ha milifu agbu osiligo kunyogi ufumunim kunyogi kuyalgo fumunimugi ton la onyin baful ko miloni okun. Magyo, usukandi angu kolo Augustus, atutu lebe ni pu ho famuma, o Nazareto, o Galileo, o Judea, but ebe bo abe he fi be hwana be. Joseph le Maria ngwa ma na be ma je ho Bethlehem le be boa be. Ukpo be ma nu hom ku ho Bethlehem mbi po bi tuo le chan ye. Kima yi le be kan tia ho bon. Be ma kan tia be lo su dingalu ni ma fumi mbulimbul li fumuniem e kongbo. Bekwan ataman ondilikpan ho bon David unyin. Nyan kwo bebo gen le nuwa yike ho shukwa fana ba piku bon debani le ba kwanu nilikpa. Hali tution batenha ba kwelizin le Jesu Joseph le Mary ba kun ha jo Jerusalem le bulha ho shomuni kima yi lungi ke angwo kolu Simeon ama yi ndiunu noa kachonyonim ama keo kebla ukwa ye kpam and Christ. Atagi ndo nwaga ugie lokwan na wakie. Minde undilikpa angu wasof nwa angu unim na awa maku kukwan. Joseph le Mary be shibi won pu abutana unimakon betem jeho bombe Nazareth. Nyo Jesu afla zeli kwo lafi ama yuton Joseph le Mary ye poma gbele jon ho Jerusalem nyo betem apoma beye. Betem jo Jerusalem le keha hali tileke bene kutun haba kandi Jews ababa weten. Onwa yan bi ta ubala ho Nazareta likon le ajutun habal usi matianke bani pu ababa jo haba gun. Onwa gi eba woshi bilhatia ofunwa wa linyolikia. Kibama kem manyele kile misha aki atagia. Abo ton abo jo Nazareth aka le lisha biele kinyinu nimo ndijo le. Nyonsu Tiberia ama tin flazeli hwele John. Pontius Pilate ama yusu Judea. Herod ushisu Galilee. Annas lo Caiaphas beshi beshonim. Unima kon ho John wen Elizabeth ajembe abon Jordan bun dabandi bala mwa wala le beshashele le habiba. Ma tabi bambi man ma wumwe oni mutan biban kaman na utige afehoshia Isaiah undi uga ho balibule makamu kwendo atatian mashi kukwe kuno hube mashambi bube biyan majelikwe lebigugo pu akwangi anyam langi bibubu. A fəl tsələ-tsələ. Bə ni puu. Bə ndana unim ukpan. Men iwan igbezi. Wokele lishina. Mali, lili ashilishi. Angu uyile aliga afe. Uwakan kangu uyile nyiye. Angu uyile lizi uzikundama. Ukandi. Ble kpɔkpanda lishina. Makpe gbedjɔn uteniye. Ablufe lihashana. Makukpe unde undi hekebye. Mabe uman fe undi ye. Undo felugan ukpa. Dili, wo nya you Christ ah. Mi waman umwa ukpo unjubale ha angu ajamkum. Mi pe ho biyo ye. Uba waman umwe ho kationyonim lende. Uyile kudiyo mahogwe. Upu pointon pahali belima. Kachonyonyo bana lulu kwala. Ngwamli kon le livon tabala wo yu wa jili cham kinyin mi la wo. Yon Jesu akaki ama flazeli si lengili ho kachonyo ni ama ya ha nyo fum le homo joda atin ha jehalib ha no subahuta agilha acha safi azilizia. Subahuta dele bo oyunwa unima shi uko ubel azi. Bafela lezi nondi okpanie igio nima. Bibi biatin ha je ho kwal le tun ha bon he je pu. Mi kun ikba bon yin pu le bin bobi balka. Bo kbe ta fum le koye bi woma bin pu bi yo bogia. Mi ku ka undi anwi nyin mi. Ba fe le fatia ni mo fofa. Ufo kpo na wo fo. Subibi biatin ha je Jerusalem tele hele pom ho su komuni. Bo yu woni ma gible geta likoye be fe ho shonim le. Oda idingele ma ipacha. Bo kwando ho susi ha chu be o fokoye. Igio ni mi kan la. Wo shigila ti oni mi ye. Jesu atum jo Nazareti pia kupa. Oya. Oya. Hali tiwel ajo kuma ngubo hueten. Beko abu buetinkan le ho sha zaya. Okati onyo nim uyi hami. Awa mi le mi boni so mi no devendilika. Aso mi le mi da baba yili fe le ba fulpo le bi huashi benda. Mi kpan bendila ha bendile na mabel. Mi da bendila onyo fula hu ni mo kpan bendi bema. Akon kimba. Kewa mashiba fele tiki unyin nyana majo meboy. Igio ni mishi igya. Upo unilipa na ushu ukebu muni. Lingana. Fale fo matimeti adam undusi mbe hoga. Mambe edemle shina washe shi ho boga. Nale jolo washe ho kapani. Medama na shin. Undiso munu bende bakpa ho bomai. Bienyi Jesu akon itun le yundi angu ni masom le upani Jusa mano bekpe na ngili paniye. Beke le bekwe chan he bebe upo atan be heli wulibe. Ye he bivon. Abaho campagne heli shu Galili. Abon pu heje ama ya buruma bandibe ma ke ondili kpan angu fuma be da ha burum. Ikone kuamen. Wo kani. Simon kwelmele noiga. Mika. Jali jaja. Kon habe. Kon habe. Kon habe. Ujese kon habe. Bendi befe baje ho somoni malakon. Kan uye Pharisees angwel ukpokpanda. Angwe Pharisees ana utata kon le. Me peonim le mi yina baba tinye. Mi zepuye. Mi gbepel ha onjundi ye. Me shina ngwo kpokpanda ngwo yana ayi. Me ndo to kafe ho tion. Me ka ken le hele hugi. Angu kpokpanda ana egbe fele shi heta. Fabo ha kam kon le onim bashiba le mi oniban. Me daman le okpokpanda na aje ho shu le lipon angu Pharisees ayi. Angu ako homa ho si unimu kobeta. Angu akabu homa unimu fum. Yele no je ndibumbu. Wala baga matiata makwekwan. Ukani kualo sunalibel. Likwi womye. O kpɔ be wo kɔn na mi kɔn tia. O James, o John. Hey, hey. James, John, habele no peli akikia. Mika, nishimeya. Ah, mugwe. Wana no fi kwanda lenyin tagelana. Atagi balahami mi uni bana Chishel ye nyen gyo shuma kwa bandikam. Maba wala mi gwejeji makwala lekpan ke onim nyomande makoho unyo ikpekpe undi bibi utona kwama undi iban ushibashi tem walo nim ukwale beshi ha otame banwe ndi pu kabo majeli gotan hekun Ukwala ha afuli ne Ujesu mitima nu panwa gikam ada kulabashi uyazali wala nyafia ulahwa kusi balige Jaros iyo Ujesu onwaga ahwo yaokandi temtibla haya Chisheliye bon ma onwaga ombe. Shikiye ahoye mbonda. Onwa boena. Kelezi ozi. Jomi dundia shishiye. Nyo shinimbe. Jesu andu Matthew. Njupanda. Heti ya chama ukpopanda. Kwame. Jesu aje ho kwele kan ho ni mkpa mgbetachi. Ashata, Jesu awa wo boy somli kwele fe. Simon, angwa kuli Peter. Lungwanda Andrew. James. Lu John. Philip. Lu Bartholomew. Lu Matthew. Lu Thomas. James nwa Alpha. Lu Simon wakelu kwa Paul. Lu Judas mwana mu James. Lu Judas Iscariot wubanye wu Jesu zi. Kuni ka balika ushunim uyubala bandi tun bayilo kun baba gul ababa ki bayilo kun baba gwe kukuni ka yo bandi wetela batsona babuatie badala wayu bibi ho ho gimi wandigi yalgo nyo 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 beshana lekoyo kunu godiam hele fataba batie bala mashiha baba tuge somo mo kitakan. Wale jankan, wale dwefe, wale dweke, wale dwele, lisi, ondoge punyen, asina zelana. Kiba kwa bibi ka baba yimba. Ababa ndole kwa nebe nabaki. Akelu mbwa mgbabiye, unjwale tiu. Kiba nfamana ba magwe anana, maba kyafa akban. Kiyi bibi gbaba ni pu ba koin no. Betie bolo ba mashina ha tu yeso mo ni moma. Medamana ba magyomi. Kingina mala ba batlaman. Mashino ha ba batlaman. Ka ba buwa manu kun. Ko ho nim ka ba batlaman. Bonde kpama bona. Bula hukondo ho kpam. Bonde wa kpa alega wa game kpakpa o. Unde angwa anyo ewom ke. Bonde akonwa ewom. Bi kpashi la ha haye. She haven't now okay level she ha wo. Benyina la benyina bela wa Kesha na wo bokun. Bendiba no kinyina bela benyina bela ba bawashi no ha babashi no ha wa kesha na wo bokun. Ababe ba no beshana. Kiba no jo ho. Kiba na wo kon ha ha. Kibi bili kon. Kpaaye. Nyina le ndile na bega. Chinu no ha be. Pwe ndole shi lebe huya ye. Mama kpo kuno kan. Makuba bwao ni mangwadi mwa puu. Unimutu eno ha bebe peye la bebe bibi. Kulebe shi. Na atiaman oye lebe shi. Jesu bandi. Ma ondi sheye ma be ma wo ye. Ke ondi le bi ye. Ma wo be ka le bi ye. Tianke. Ma wo be tianka. Atatan toli upoga. Ke ma onimo okamen. Ke bo shima ke na ba ke kamen. Ohuashi tunda ma huashi ye. Bashi na ba fa pu ba mbwa fa libel. Kishi na onde biashi yu toshi ndu kwa ndo bima kwa na wuya we. Kanle atata. Ada likia nene. Angwa kwana uyili goka. Dia iko ika ababa jojio nim kanji fa. Mikele minyanyi changwen. Wojimle ufona uyi unilikpan ya. Farisi kana ko Jesu lizi joha hocho. Ama jaha le kukoza. Tobani mabagbaje majomia je bashapo bam ukpo bayo bawo noa. Ya won ushe bai. Minjeje. Ushe bai. Ngi changwen okutu ge somo ni megan hange ton yashi ngi changwen oyi. Hange bitabi bibia bi ushi. Simon nge ngi changwen. No me dai wom. Kema yele ngi kebe fe bebe zili huwa. Angwala zi ga idion angwala zi gamuga. Ndi kono ama hwembe ye. Ama tiakaba pu. Ango kwenya nyen hehu. Mekim le angundu mago hwa. Wakonya. Wanu nyinja anguna. Ba meba wakamo mbola metoa beye ukpo nyinja angun ato mengi lekie ushel mengi lekil. Wakpam gamelo koye. Ukpo ba meba na akabo ushel me abeyagi. Wakama hula me bahalishi. Ukpo ofo agba mebe hu ha be. Idala. Banyina batu ha mekitun le bibanwe mabetiake. Ukpo ngu ni matiake zan. Utun banyin zan. Bibanwe gambe tiaka. Abola ga akpana gelo okwe. Jesu aje buni somino no mebi pibi ba li utuma mali ko le baba fe ba jutuma ha ha le ba nyinja ba ambe ba le he kibi bibi meri angu ba kolu madale uchwana angu kema ukuza ama yu boyu Herod le Suzana. Herod su kan yu Rom akon John angu wuba ni mwo fe he gadie legba bin hele akpab kon yu wande. Nyɔli wuho ŋul kɔn nan bendiya bɛ njundi bɛbo ŋɔ nyuhu mini ushi anam ho nyike kina nyɔ ujesu ande beshibe shiele he kan akon abo pɔm li kɔm dele ushomate boina nyike angu ahu aboina Jesu akon he ka anam bi he le wona ujon amakon le ubaba halindolishi unyususwa. Ukani. Ukani. John angu ni mo asomle le bia le wo na bo kon le wo ba. Ale no le shoni so. Matam le de abi man be la abi ma ju. Be ho shibinda. Be ho be be tan. Unyangu tan tan gbele mi o kwale go. Kusi kumi po mi gbon. Ha mi gbon. Wo funda ha. Mi nu Jesu. Unuti agele ton la kwan. Nyo mbi wu susu mbu pom ho ko bandu betemanje be. Lenyu ne kpi kongi puumba. Esusu mbu pom ha ko. Angi mbu pom ha ko itanyi gbon hangi kaye iho. Esusu mbu wu hebida. Emi ton ha be da bosi. Betem gwangi. Esusu mbu helebun. Eka woma gbe zo zo zo. Iton se dion dion. Ukandi. Kishina wo kon haben di heta. Akon ndiolo magbele etin su nim tiwaman. Me kon etia dabasuso haben do kipana beshi. Bajuo ke no abaye. Ashin na tia anyenize. Iton yena igionim. Tongi mbuku ina ka baba ju. Utsobe bibi akpakon igionim angi bagyo ha baba bon fulale kpanu nyoye. Anyi mupom ha ko ina ka baba ju igionim kpangi ligo. Ukpaba kwetaye. Babon ha nwo nyozan. Nyojala ba wala ba. Bambula bonla. Angi mbuha da ina ka baba ju. Okpo ofun abele bengbe lebenyi nige bitim gwangi. Agbebel abiye. Itongi mbuho libun. Ina ka baba gwegyo nimba kangi fe kwangi fe litiam. Njo na gan wuma gbe shal shal shal. Ndi gbe mo nde kun wo mbo sheshi nyo kondo haletina godo ye. Okon shi pom hosia. Hawa ndi bende gbo nyo baba hafi. Ki wo me ya shi yundel ke ba fa meje tun. Ashi be sheshi ke ba bu ha shi bendi. Ma ba ta ma ju. Ndi angu yile shi be me ba ka hagbon. Angu yile shi zan kamana no be me pan pa kon kala. Kani. Ana la bwana ba yineje ba ke la banda. Bani aba ba gweje kifa na ba yiba anda gila banda. Halitikan Jesu le bendi tuma ma bengwe no adebele malige he gbin yumba ngwe. Nyana ba Jesu agbonde. Jesu, ni kwao ka ni pali ufam kulanim label. Ko abon lo meno yi. Bejon je he gbindu Gadara o Galili. Jesu, woni mangwatiam. Wala shamna, mitimano, kaminye. Bako alana. Ugi, adalitimano, ta, somni gebja shoye. Hallelujah. Ha filiwu ikagbo. Ne, kembe, na, na. Ikwi bibi from long ikana ngwe kangbo. Kembe. Bele, Wundiano, Danli, Bele Tianshin, Belile, Nugelanyin. Mi poma geti ya ya. Tia, mi poma. Tem Joshu. La konshu ni mashika. Jesu le ben yutuma ma betum jeho baseda. Bendi bamba juaja shi be pome. Kulku kita dele. Ukandi. Dabandi bagya He sha le itia anyi kpe nyen le ke lizi le kiti ashibanda ki wom ki. Mana jama kaba shi bazi. Ibredi dion, ikwani fe na bi kaka yinyin. Kukwano yi hawo atetenu nim utsige pu angu kelezi hege. Ila ba konya. Badala miye ya. Bam badala wa yu John wuwumwa. Basuso badala wa yi Elijah. Basuso badala wa yi utigie som. Angwatam wum. Manovo. Makon le miye ya. Wa yi unilipan. Madundi ashiniya. Nwande juba kpangie betwanhe. Baba gwahe. Ukpo hate kie otam wum. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Yelo ndi upomia. Ukandi mi poma. Upondo mi gele de. Benibegile ishiso. Ndi angwa kpeku ni mashele bila shihetem akpa angu sheku ni miye. Ndi angwa kelo upomi uzobu homa. Babingewe mapome mbeati. Angwa kelo okpanu homa ni mini. Angwa bole hu ho ho ukwalale kwa. Bale vamangile kukundi ukule viwampu heke unimlonyoma. Angwe shwe shiele mi lehwalegi. Ishwe basha wani gele hanyo batambe he famema. He famatiam langi dengelema. Medamene ja. Mena sisoma yi ma hwaye kpam gbende kiti sunim. From its heat. Jesu akun Peter, u John, lu James, jeho kwelipu koni. Nyoma kon honiem kusuma je bikumbi bima tefil bifumifu. Nyo kwo bendi be fe. Bebe he kungbo li fonta be kon ha be yu Moses li Elijah. Wo fashuo ogimoni. Wo kwa ho Jerusalem. Nyoba nu tem ipita du Jesu le. Ukani. King bab nali yingen. Lika ba buba kiye. Kuga kan. O Moses kan. La Elijah kan. Nyo ipita kon. Kibui ba shikpam. Ba filshel. Lingmamli ba le hebule. Nwino yu nwa gilitiam. Angumi som. Majoha. Ukandi, kusi sium kamu wagi, kusi hakbal ha. Ukeke yim unwa kana, michima ba nu labando ba huta laha ha, ukpo bashika. Mana ba ma yifa la bon le ma jouer lombo. Me kwoto amele gbena. Balo nwaga. Wali kon ho nim na o John ahwo ba nutumba ma. Ma kon ho nim le. Atete na ngu wali fa ta ba. Epe ku kale zeniga. Kito su ga ba. Ikebe ga ku he ge na yele fa ta ba. Kale le zi angele zili tiliti. Tame banetian kali. Na blo le ti akaba shi banli. Tale mbu gilale ye. Ken famle le habibi. Mabi makpa. Make manda. Makamabwa lishilibu kamen. Undi angwa bi ukpa. Angu ake unda. Lishilibu ka undi angu akamabwa. Mun batemba bwa manya kaba bwa manushi nyoba biyo kwana. Ha makahono babia manichikuo. Mana mabano mange na makaba bwa man abibimba. Te la temana wole fata ba Oka baba bi he okati onyoma. Medamen le. Ofo bamen bela ashima ziye. Nyo ashima foho woye. Lekpan le diam hwelezi agwa adiam hwiniten. Mandele shishe. Lekwano nyo lehulo lekule lebloye. Onimo kwobangi. Men mayu po hwele nyun. Ayo fun abeloma ushie odige hwotema. Bama sha shi zaembe ye. Ke ba ma bufumbi susu. Mandana bia itaka. Ashaki ongo tebe hwomoye. Mano so mama mbwe ushi demo akpe bia tono ye. Bonim bwe abia dem anja huo ashinde. Kenya shana obwe maniye. Mana be enwa bonle. Chabon tana jam. Be abonlo mana zinota na madakwano kandi. Obule dala mbihomu kandi okamenife. Ikwekwele jula leba. Ukpoke ba kwa bibi ka nwe begba ha ha. Kingbla ngwa ba ko kandi tetu hombel le tia hombu kandi kwashilo ushungwani kono ushiban. Usuni muyine ba itashin. Ndi ako utona le kwan hotia. Uton ambi kafulo kwan. Lenyun le shegu he bubuima. Kinu mi ashuko nyiniye. Iban wazi wongwe butong haba ni ababa shibiban. Ndi abagogo bakyo ndisiye. Ukwa baba ngmama. Mebala mikwa baba no no ala bashibashiye. Ukwa baba bana. Medili gbele kiti usu kile susu ashitia. Mashel ye babwaji atamna ngu hale fata ba kinyana la ukwete sukaman ma ndebu woman puzi konde kabandilika mama kon kimbabe mendo hele fata be pibi nimiye uzugi haza kon ye ikon zibana biye pibi mbabe mene ye na atama mena ku. Nyinje, wambe lelengmam. Mande, ambe, ki kwalokwa, abande. Ipe, pokonim. Azali kwolengia duekie kandi ni mondo. Acha ya jang kan ho chong anyili shaki ma ba ha cha menana le ho mbe man. Holiti agi u wala ye. Men dandila. Manya pelu la be man le he po le le ngumbo halitu waliya. Ndo onwa Abraham oseta na tiele mam azali kwolengia duekie. Majim lumbe halitu waliya. Iti sha nunu mi shana mi kule ni panjwa je. Mi yununu na unim no yununu. Wanyi tene mene bebel ha yundi ye. Gundi ye na sha doman bibi funde gaye. Kana latia efe. Kungba kwan min na min do etina nyin pu pu pu. Kitin lewam kan ashi woshi. Telende wo be gazi konda kabalika. Ma wo mbe mbe hali fa tabe. Ma wo temba pommi. Bili shoshia. Kimba. Kita ngie no ndi mbe uge hali fa tabe. Kishile nde no su mbe uge tin sumi. Wale gundu gbeligi wo. Ayon bakpan. Iwo ma bi undi ushimbe ye unimu shabimbe. Ija nyoya shinipe kiti usuni. Kiti usuni me bana bandi banda na ye. Undi udale. Ndi ye no nyohe no ye. Me koye kiti usuni me yihaman. Unyo bala huma babala hama indele unwani gelitika no. Ukwama banda ye. Kitashi ndi mwende blohosi bahe title mena abel unwandigyo ubaku halitile men. Ukpo ukpe kuba kwengi baton sa litile mena na le habe. Litilimba mena manda bi wuma bi mande. Midama la biti yeso manem gbam la basu bekela ha. Banda bi mande ba jua bi ba jonyi no kwa ma joye. Lihashina. Iba shi gioni miko. Kizelana. Kinyina latia onim. Le litiam ligan. Le kunyo gan pu. Le knigan. Le ugimu gan. Kinyina lunega na nyina lohoga. Ofanya shina mawokpan. Ayo yundagi. Bitebi na binaye. Hasiza fa. Ungike kan abol ho Jerusalem uja ho Jericho. Baziba kwe ho ku. Bakpam do hoteli hulihu. Ndi angu shonim abagbende abulgbe heji okwa shelgbe. Kita kan undil habi kubishonim abanande jaha abulgbe heji okwa shelgbe. Ukpongi ku Samaria abagbe ha okwo menana ande jaha bashibashela ha. Ajoje kuma hulo tuo we habiba. Ubwa habilu layi. Ukun hopom ho kainyi oma. Gela ho so manguba kpoba gani ndo ndagbalaba. Asheta akon kudilisi ka ujonshom dela ndagbala hahan bawo bane wom ho homa bajon mi ba mameka. Habandi bakie aya atungi kyangu bakpamela oyunde ma. Ndi anwati no ha. Hashin wo lashina aye. Batama bwana mabahwala mi mashindo wabaye. Kitu suni mi ka beta. Kijana medamani. Ndi ya yangwa kubuhoma konim na onwane ye okwalele bohetu suni mi. Ndi yangwa kpoba bwana hele zineji hakpa mia. Ndi ya yangwa kpom hakpa ngwa tsomia. Ndi yangwa zinu ho hele wule mano yokandi. Aye, kiban, kiban shi. Jesu angu Nazareth na ogba. Jesu! Jesu! Nwa David كل بشي هامي. Kiba wakele mishika. Mikele mifunda. Ndonde. Abola gambe ya. Mifunda. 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 Nyɔ hu Jesu ama je ho Jerusalem. Bendi gbambe pompe. Bebi hele. Tuni ukweli pa. Woku ali gbele eti osuni. Bani. Adatan tuli ukwe jang. Ewe wandu Jesu na achaba o Jericho kima yilu ndi kana woma kolu Zacchaeus ushukandi upanda abule mbo hosi ukwa undu Jesu unye tondi ashuyi. Zacchaeus shula kiki likoye meja ha wo shomo nyin. Ha mi shoma. Ayon gi ha wo shom. Zacchaeus angi Jesu na. Kyo, Mike, bingbabigi ashia kabanilika, be yile mi mashunizi, mi tmeshi huehe ugbanda. Ikwaye, iyi pie pie ye, kupanda wa nutum lunde hobe ganye. Ikpano nyole ba wo so munyin. Ngi kya ngono yi gi Abrahama, nwande gi aba ho ke abawa nim ukpana ba. Yo. Legeho Jerusalem. Hey, people, woman, be batik yes, man, be fable, me be first word. Baba con her cavani Gentile. Banyan her. Baba Jua con waha, fahe Jua. Baba pam her bagwe. Ukbohality like ye, o womb. Mana manjele wala gwa habi ban bandigyo afuka gbeho ko Jerusalem. Asom bandi tuma ma bafi le belo ka nyinya. Nyo pomje bandi be fri yalgo peonim le Jesu yusu ikoye bende bi kolo kwa biashi. Kani, debani tungo gaba nale ko. Me daman gobande abana kuna tuwo. Ako akpabele shi peyonim. Ekwene kokone khalifa tabe. Jesu be die fil kpe ho Jerusalem ande o bon u fil chabeli abaha. Aya akpele manje okwu ahu meshikuno bo manda huyi. Kunyo ba ahu bandile na ba men baba ka kel fa men la matem beje jo nyoma ba fi yoyi. Ho nyoma na baba gwambe ya men pu. La ba bwa meno. Kuko kana hu ba tu gin kuba njo pom he pi ba pom huye likoye manje onyo ni mi. Homonim ho Jerusalem yi katia kitia shibe funim upo ifletin ate. Idion, Dionkan, Duepe, Duekie, Duen. Wole duende, disi, dilaka. Kife no le, ushomogi yi kiti akola ho nima. Ukpoma shie ability. Okay, we told me dia 20. Yabo manali na ho Jesu, bema Diego. Ikoye bosusu wofu kon le ufe na fulusu. Mi nyala ni bosusu ekpe no su bala ma. Usua. Usubandi inyo akpla lebezi. Ndu no fenje, ndi uba zam kima kibwe, kibele igbe. Bua shinde. Bandi utumba mabago halitiliti. Kingin bandi laha. Ma kon le uyusua. Mando mi demen. Bungi kya nguna yo yu tan le gun ho bon mi kwa mena. Piso yu shaigan. Ki flashi le ndabandi ugalila shi. Yati Jesu kon ha babo huatan la bandi Pharisees upo be joye. Nya ho humuni Jesu andu nyuhu wuyilika akinini fi. Okakwanaya. Midele. Nyuhu angu yilika akahupu. Wende ababa timba gia baka. Upo ufu angu uyilika ambe kwa shiti ha baka. Deli. Aya ka kablo ko abin. Aya ka kabe mini. Dome biya mene bibi. Madam ujona ma wo bandu mo he kabu ni ma ha ndija. Li fanlana. Beli de le he kabi ma ki ba ma bon he gyo John ye. Upo beli de le he kabu ni ga ban ya no ma le ko be bon le ujona ma to Jesu mu ni me ja. Linge pi beye. Mio me daman undi angwa kame kebe mene ye. Ongi kisuso ama namotia. Ako kabandila bandagbala ha. Agbalitan le ku agbegbe. Honyo hu agbekwana bo. Asomo fe hu ala baba kamotia. Le ba le kpo mo kpo be ke. Bendia bena ba kwe kpam kan do hotema bubu. Ambe somo fi osusu. Abena bambe kpam ofo ban ha hashi ndo hotema bubu. Ambe somo fi angule kie. Bendu tiana ba kpam do ufo otiti. Bendo ha ugyo tia dele mi hashina mi somo wa geletiam. Banya ba ka ofu. Ukponyo bendu tia bende obala hal bada bendela. Angono fo nwa mo ja. Maligwe hoti of Lutian. Ada be tonic. Bendo hal hatia. Kwegu. Ke ba joti onya ba shi habendia ben. Ola gwa bendia ben akpa ko tia ka bendi so le bende gbala ha. Ashibe fe zelana. Uko hu bendia ba tusho maswana hu. Kufa notem fulku shom na gan. Ndia ngwa muma ha ko na obona tete. Bo ko mena no mbu kpondi. Kukpo mbio. Itisha yuma biwo kon wo huo bi gyan. Lingele bandi pu ba ya ta kan. Ko bandi pu ki gyan gbalo kunim. Dili kiyile litupanda usukandi angu Roma halitiye. Ba ada beke bekwa. Mateo mokudi. Kushule lezina yambi yi. Usiza! Bana mako usiza. Abibi yibimba. Ashunim. Kema. Nyoki pama gbele jon shibe si breda nyi mweye begwi nwetia kindofu. Jesus mi Peter lu John lebe tohu le kami pama gbele jon dobe. Mile joka le mezashu ha man mo po mi hakpengi. Medamal metamba zashu ha man ye pam ki gbefeshu hetin sunim. Ateten kukunu kuka usuje puu. Angu shikwan iwumagba. Makpa ashin huwa lavende. Kun laha onyin gyo shu mitim gwa dogwe kwa nanguni ya kwam kitu sunni migbaba. Atetian kukunukuka usuje puu. Angu bele lezile heta. Ashime kama nyen kiyagwagi. Masha ashin mawel belemi. Oba ala angun uyi ukebo fufu angu ha nowaji angi mewu kaman. Magyo undi angu ndiye mezi uyi hen heli zeze lutu ami. Mi nwande je huwa no nima kon ukpo kiba kwa bibi ka undi angu ndiye mezi. Abihe ukon ya. Atatan aya. Mi handu chaya. Ndi angu kandi hopu ukefu no wani. Ndi angu te ukuno boyi. Aya adiam huo. Angu kuzilizia. Angu bendoha. Ha ngu ndoha. Okpo mi yu boyi hele wulemen. Manjo kutu mi ho nyo gilale. Nyana atege kame kule mitin bendi. Na mi otiti mi kamen. Men mabaza ngwa utu ha mi heti usuigi. Mabaku have demusu tin ashizroli huolengef. Bikpalala bi maame. Simon, Simon gyo. Usetana kwikibla ha nim. La he gila men pu no nduti abu kpakpa la he ton. Upomi ko ha nim ka wo Simon lo wo mbuye. Nyo huo tum hwala mi fe ba na ngie. Ada mi kan le mi ge gaaju to awo kwa o to awo. Peter mi da kungin wo so no gba kie la wonjim ye mo po ki ja ko ki haku. Nyoma so men ge he ge fa le ya ba mana. Dia ki kano ye. Kana na vo angu yu lunde ukung. Ndi angu yu la juya ye wa le gande zinde ba juya. Mi de men le. Ashiba fe fe ndo la ba bo ha fe le wu bandi yu ban ki basha. Ke o ma shema fe gbele mi kindo sha. Nde adali shwali yili fe. Kikba. Kani Dios ba kweli wu ebe ba tim na ba shi ba gu Jesu. Satana ngwe Judas Iscariot anwa ma yi hali wu ban jutun Jesu. Atim haba kani na ba ku Jesu. Jesu agbele ho Jerusalem ge ho kwololive lula kan ho ni. Makoho nim tim ambo he gilale. Judas anje bu Jesu zi ikudili sile ngili kwo. Jesu angele onyomo fula ku undu kwo. Hebi ban bendige akonho ni le. Ada be yu gimoga ko ingia shin lahami manao kishina mekea ye kishina wokia. Dingalo ni ma bala le fon ta ba fe nye. Kushia kuma wele ho wita kuma yina no. Mambonda mawum makoho nim hamambu gilalaye. O Judas. Wonde wandigeza hagalo lukua. Atatan lindo le kashtuya. Bakun yikangwen kikpa. Kikwalo ho. Me biatana ma bala ma kwam le lishua le kwan ha bwa. Me ma yuto ha man ho so man yem de ati kwa ma kumi. Kunyo mene ashashi maki. Kunyo hui kebe fefebeti. Akwe. Makan. Isho jabe kunwa je pusu benyan ha bako lu fi juice. Lebi goma bi sushi. Eli ashi bash. Wonya panlimbia sukandi. Wonya panlimbia. Angu no yutu Jesu wa. Anyinya min ye ya. Min debu tun. Boyu nunu. No no le shiho ni ko ki kwana. Wo wo yutu aba. Mi ha ya. Falifun yiton Jesu likoye ufo obalo Galilea. Gbemle. Minya ashiwo kan na ye. Jesu abla shindi Peter kpo. Peter ko woli gi anya tema made. Lenyi lo so mi ogba kie, le wonyim ye, ma opon egi akwe hako. Aya ada mi dala mi taya mi hotun awo ukpo anana mi bela awo swala mi yaya wo mataka ba tietan yoba maswani kieka wo anguwa manywa faba wa manim la baya o wa banyin baga e kebiga ha bala ba wa noi giega wa mashabaki wa mya Yo ndi angwa pama kan ango me pama. Tiens, Mikole ma tiens, bole walba kandi. Te. Kandi tin ba kpe le ba bi ha bi bi. Deli wo yo nili kpana. Gbemi demen mahando bon ye. Mi bia mene bibi o mafan mi. Ukpokun lo ho ngin me wani je me kwa ho boli zinu ni wangu ile kepu. Nye yi wo yi woni ma. Ma konya del del. Aya ke ko kona. Blaja li juashi akon. Yitala hela kwa lo pilot. I matolo. Te. Bekun hala kwalo Pontius Pilate angwa ma bani tiam ko basu rumpu umma bandi gba mushe lebo gwobe be ho kwan ki ba ma kenyin li tili ti te liku yika won uhwobi wom likatie actually nando ho shomu nimma ki ba shilishie kele bi minda tananji angu mi bon le magweye lindi ashiban uda bandila batu panda kusuye uko homalo Kristi usu usua wo nawo yusu ijusa nawo kon aki uhwole ho Galili ana anai afli ho Galilea uyundu Galilea bena li chon Herod uchunhe ndolu sonyin ho Jerusalem kon ho le hwalo Herod wo dele wo yi aya ba ya ba yi ba do tumba ga ben ya gbam ba dele wo shabi kolo ko Tikantumi atiagi uhwo bandi bi wom likatie uko homala usu umniya usua ukandi pamhaka Timaha som kupalit kiti mangin. Anguna ashi ashi ki kpali huye mike ikib le makpambe chahe huje. Ki kpekpele wo ni kan tabo kali he pame mana shin. Fum he kili o Barabas. Gbele he le he nyin. Kili o Barabas. Wo pamba. Ma dale le ngam ni kalika le ba magu Jesu be ho kwan. Pale ta ton she le ba gu Jesu o fumu Barabas awu. Ama ihe ga je ho gwala gundi utanla na ho bon. Ukun Jesu le ba gu be ho kwan. Come, Belayim. Come, Belayim. Chilibwe. Belana. Bunyamida. Buabe Mida. Buena. Wo. Bekwalana. Simon Lo Sarin. Diebe. Kanji. Wo. Bakon. Bagbe. Come. Down. Tim. Likia wa ada ukpo gbongwo ngwo. Ngwo atagi. Benyi ngyo Jerusalem. Ma kim ye. Ukpo ma ki ukwo men laba men. Babe woma ben mishi nyo kwano so kwana. Kenya kwana nyo fulo nwom. Uni mukpala. Nika limka. Toshu. Banya ba akike. Wenuke. Toshu akike banya. Akike, Toshu, Te, Wo Toshu, Be, Abe. Toshu. Papa. Wo, my fair. But the young you are. Ata ge tia kebe. Banja shi be shi ya. Akpan bendi. Unu kpanu homa titi. I kpanu hoga. Go you krasa kulbeta. Tuli kikolo we gakan. Pema Jesu be ho jan be zibe fe. He fo yu ashi be tu Jesu munim pema kon. Ha ze gba ma ya gbele tem. Action. Ki aligon yu kumi didi aye. Tambo kiki anyi nomida. Liti sasa Juan. Maleti sasa. Michema. Lutu Mito tukio. Mimete. Miche. Mimete. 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 Chele chele. Mimete. Fokala. Mimete. Wozi Eli. Wahadara lega jan yozi kun iban. Efe kpukpa be piwe mo Jesu la anwon uyusi Jusa. Bo yusu Jusa ai jan kpanu gogan. Christia. Ban. Waga. Leblo. Oshelunimia. Betan ushuma itakin. Ha be ukpɔ ashi ban ye. Ujesu welmi nyo wabebe na usu. Mikao kiep. Wokwa ho paradise kunyin. Oto ami. Hali buyo janishi, ifewi magekpon panle wuheni kiele kulku. Mashibe mateta ipo ho humunim kimagi. Atiagi. Hawo na mefa unyogi. Nyo kayo ni bitewe na na shishi akubu peonim dale. Ipe kuku nim amayo ndi noa ya. Ungi kari mataya angwe makolu Joseph wama yilo shelunim hali wubaka ni ufomunim wama bon lebo gu Jesu ye ama le kwikub le ho Pilate lulanjo Jesu sali chuwali api. Like bokwa bebe nonyin bale komada. Mekpalaman shakiki liti wali juice lindufel. Batum gyoshala le shiboku ababa nunyin hali chiwali juice basho nyo notano yi le bashi hali tiliman leti balini maboge hali kuni piban yu Jesu nyoba le wuha bando kobu le hali kwan banwe ha ukwaban da likomu Jesu. Kishina ma shunu wum hepi akwam ayi uyihen ye agum le hali huma Wala amadaman ho Galile le baba kon wa ndi ka bandi ba ba gwa he be he kwakwa okpo heli tili kie otem wom le heli hu. Doto uko kumula hali kun lingwege ha okole kwa mu Jesu li haya iba di kwa mu Jesu li yaya linda banyike bafe ha edingaluni itana libwe edilile kishi na mashinu ndi uwom ebia kwa mayi kega bon habl bon habl linda ba mana gya malanda ikun li lita tatanu yi haye Peter bon habl. Jesu achun goma haban jito ma ba fi bende ba go kan tum da kwale ba. Ateten awumi ja akun goma chun Simon linde okpali shoba ye okwo nyogmi be kili na li shoba hemayes kikwu hwa na agbeta ha. Oh. Ikuniku hamen. Kiba mabufu. Mashitia tia heje memaniye. Nda abwaji labeaji. Mandale ye mia ya. Tuama abwa mawanja. Lekoye kunyo kukwa lagwa lekum na wende meye. Mema daman de wama bin pu nyo mema so uto aman. Ya shiba fegbel mi ho shetin mas labi biti gesum ni mikon. Bifa shuo. Ashin kife. O Kristi ukpa engie. O umla hele huhate kie. Hele zinima. Babone sombe sheshe la tianleke me aboye pu. Bekbelo Jerusalem. Ma ye shada have woman mini. Me jame ba soma mon unde an wateji akep. Okpoma ku ho Jerusalem. Bam ikabe bel hosi wala man. Unim ukaman kukun undoman. Ikapu halifa tabala nji janyin akun kam majembe ike pu wabandi ike ji ababa bo mawobu ngwa halisana ngetetya la njungwa la njuka tionyo madabala kiyela bashi iwan pu abibaju mikwa utoha manbang ike ikon. Azegbamagba na bati Jesu muni be fe hegio nimle uba somondi lekpan angu be kpan bendi biban temle be la walu nim. Ikpanyo Jesu ama yilengi litiun lu yundi lekpanu gyan heje. Uti Jesu muni mama fela Mwasula ngwa wanyingi kengeye ubashaliza mkwano mwangike kima shino ni makon behe kibima ashumbere ashiliza kwano Jesu nyana bafeho shoma kikpolo hwe liwanima kichunlu ngomini uyundi likwana ija anguni makolo ngwama nyowa niwe mandu Jesu bandu nim likibima ambi angmam uchami ban bendi kaba umbe kukebla akamiti usui mandobe awum lehalihu chunlu yili keb akwolihu Jesu adele yili keb lukun likpani maka utum lengi kong likpanu Jesu lifehio abi batiki Yesu muni mbama fi kifehio ligie mini ifalifun ishinjwa igekpa Jesu igie onima ha hono nima kunho matun igie Jesu mabalo kundige likpan anyu nima make nyombe ukpobo felitiam ho nimye bakpolishi fitinima bafe hegi onimla bani pu bashiban ikuban ya babashiban kila bakwatun ho nimye nyano nima kutiangu ama kuhali shunwa Abraham kitamana na nima somu Jesu luhuo hali shubwada ashashin lundi ya wafalitiam ha ha heo geho huni ha shen abo um Jesu bokwala ha ni mo ba kwoto abanyo ejepa nyo Jesu awum adabanjutuma mala bani baba bunda bon hege pu haliznigi luni mutambi banmandi kaba bashabashi tumba hwala ha Jesu amadala usumukation nyoma uba kwoton habanjutumba ma tuwabo kija ukabi kab anjiba pomukuni nyo nyanya ma yundi iban ashibe shuful pomu Jesu Jesu amadele iban wiga bitianka abonlaga akpacha Jesu adele nyo wendi nyina balu ni kitunla uni mutambi ban kaba Jesu akobo ni lebo pomha dia bo bon lebo pomu Jesu bo fulu chan ha ha ki lebo kon gi anyen uni moyi dede ki ban mina mishibana ni bietniga me piano so mu Jesu lu bo kwoli shiligi umbe wumi lelihu Mikele mikpo Jesu non dili panugi angu yi atiaji. Me piana wote mibanegi kam, wobu ukwo kam, la mikutun ha wonjo ejekpa. Mi bialo kumu kati onyoga, hiyo tume akwaga. Hiyo kumi kumi shinyina mbiyonyo. Bendi bati poenga mbege pu kinjona liko. Jesu akongbele bendi tuama lebe yitiema be gyoha be pomha. Bendi tun Jesu ma kwotun ha be buni koli ha halitili ya uhuwa bi giema. Laba pomita shushi babun da wani balaha wa bi Jesu ama kon ba ma kun fari tam ukpon hanu ge hali fon taba. Adebele ike puo helifon tabo heja anyi no ihe obu ogi ya. Mikpọtụ ha amen yo eje pam.